écrit en 1827. 1. Je suis triste quand je vois l'homme. Le vrai décroît dans les esprits. L'ombre qui jadis noya Rome commence à submerger Paris. Les rois sournois, de peur des crises, de nos peuples incalmants. Ils font des boîtes à surprises qu'ils appellent chartes et serments. Hélas, nos anges sont vampires, notre albâtre vaut le charbon, et nos meilleurs seraient les pires d'un temps qui ne serait pas bon. Mais justement, de sages intrigues, notre douceur, triste semblant, n'est que la peur de la fatigue, qu'on aura d'être violent. Notre austérité frelatée n'admet ni Hamden, ni Brutus. Le syllogisme de l'athée est à l'aise dans nos vertus. Sur l'honneur mort la honte flotte. On voit, prend à prendre le pli, se recomposer en ilote, le spartiate démoli. Le ciel blêmit, les fronts végètent, le pain du travailleur est noir, et des prêtres insulteurs jettent de la fange avec l'encensoir. C'est à peine, ô sombre année, si les yeux de l'homme obscurcis, l'aube et la raison condamnée obtiennent de l'ombre en sursis. Le passé règne, il nous menace, le trône est son premier sujet. Âpre, il remet sa dent tenace sur l'esprit humain qu'il rongeait. Le prince est bonhomme, la rue est pourtant sanglante, bravo, dit Dracon, la royauté grue monte sur le roi Soliveau. Les élections sont des cloaques, les consciences des égouts. L'un vendrait la France aux Cosaques, l'autre vendrait l'âme aux hiboux. La religion sombre emploie, pour le sang, la guerre et le fer, les textes du ciel qu'elle ploie, au sens monstrueux de l'enfer. La renommée au vent répète des noms impurs soir et matin, et l'on peut voir à sa trompette de la salive d'Arétin. La fortune, reine enivrée, de ce vieux Paris, notre aïeul, lui met une telle livrée qu'on préférerait le linceul. La victoire est une drôlesse, cette vivandière au flanc nu, rit de se voir mener en laisse par le premier gouja venu. Point de Condé, dès la feuillade, Mars et Vénus dans leur clapier, je n'admire point les œillades de cette fille à ce troupier. Partout l'or sur la pourriture, l'idéal en proie au moqueur, un abaissement de stature, d'accord avec la nuit des cœurs. Mais tourne le dos, ma pensée, viens, les bois sont d'aube empourprée. Soit de la fête, la rosée t'a promise à la fleur des prés. Quitte Paris pour la feuiller, une haleine heureuse est dans l'air. La vaste joie est réveillée, quelqu'un rit dans le grand ciel clair. Viens sous l'arbre aux voix étouffées, viens dans les taillis pleins d'amour, où la nuit vont danser des fées et les paysannes le jour. Viens, on t'attend dans la nature. Les martinets sont revenus. L'eau veut te conter l'aventure des bas ôtés, des pieds nus. C'est la grande orgie ingénue des nids, des ruisseaux, des forêts, des rochers, des fleurs, de la nuit. La rose a dit que tu viendrais. Quitte Paris, la plaine est verte, le ciel chercher des yeux en pleurs. Au bord de sa fenêtre ouverte, mais avril, ce vase de fleurs. L'aube a voulu, l'aube superbe, que pour toi le champ s'anima. L'insecte est au bout du brin d'herbe, comme un matelot au grand mât.
t'importe, Fouché de Nantes et le prince de Bénévent? Les belles mouches bourdonnantes emplissent l'azur et le vent. Je ne comprends plus tes murmures et je me déclare content, puisque voilà les fraises mûres et que l'iris sort de l'étang. Fuyons avec celle que j'aime. Paris trouble l'amour. Fuyons, perdons-nous dans l'oubli suprême des feuillages et des rayons. Les bois sont sacrés, sur leurs cimes resplendit le joyeux été, et les forêts sont des abîmes d'allégresse et de liberté. Toujours les cœurs les plus moroses et les cerveaux les plus boudeurs ont vu le bon côté des choses s'éclairer dans les profondeurs. Tout reluit, le matin rougeoie, l'eau brille, on court dans le ravin, la gaieté monte sur la joie, comme la mousse sur le vin. La tendresse sort des corolles, le rosier a l'air d'un amant, comme on éclate en choses folles, et comme on parle innocemment. Aux fraîcheurs du rire, ombre pure, mystérieux apaisement. Dans l'immense lueur obscure, on s'emplit d'éblouissement. Adieu les vains soucis funèbres, on ne se souvient que du beau. Si toute la vie est ténèbres, toute la nature est flambeau. Qu'ailleurs la bassesse soit grande, que l'homme soit vil et bourbeux, j'en souris, pourvu que j'entende une clochette au cou des bœufs. Il est bien certain que les sources, les arbres pleins de doux et bas, les champs sont les seules ressources que l'âme humaine ait ici-bas. Ô solitude, tu m'accueilles et tu m'instruis sous le ciel bleu. Un petit oiseau sous les feuilles, j'entends, suffit à prouver Dieu.